Patrz, tu się możemy swoja gęba wsadzić, widzisz? No, to ty idź tam do tego, ty się tam dopasujesz, a ja chyba tu. Popatrzymy się. I co? Jak myślisz, pasujemy do tego obrazka? Tak, ja jestem troszkę za niska. Za niska, to musisz na paluszkę stanąć. I co? Już staję. No widzisz. Teraz się zaliczymy do tej małpiej rodziny, wiesz? Patrz, zobacz się. Całki. Widzisz, jakie mają garby? Tak, duże. No. A co one mają w tych garbach? A ja się prawie się tak nie znam na tych kamelach, wiesz? On jest mały. Sajmiri. Widzisz, te koczkodany, one się tak podobniają do drzew. Widzisz, jak nie Ona widać. skacze. Cyl. Dlaczego wujek na małpy mówi Afry? Ach, wiesz co, ujek tam ma zawsze swoje jakieś nazwy. Ja nie wiem, wiesz co, u nas tak zawsze go dali. Wiesz, na małpy Afry. I to tak, u nas się tak do dzisiaj go do... Jezus, jaki ty masz ten pysk czarny, masz ty jakoś chusteczka, ja? Nie masz nic. To tak tam musimy znaleźć końcak wody, co ci ta gęba umyć. Ciociu, zobacz, ta małpa wygląda jak wujek. No co ty Ale patrz, liścik, tu ta broda. Czekaj, obejrzymy, jak to się nazywa. Gereza abisyjska. To ja teraz do ujka będę go dała, ty Gerezo. A my nie będziemy wiedziały, o co nam chodzi, wiesz? Aleś wymyśliła, wiesz? No, Nie wiem, co robić. Patrz, jaki fajny, nie? Ja już jest tak pozmęczona. Jezus, Wiki, obejrzyj się. Komu się do auta wromać. Jezus, chodź, leć szybko, no czym umyć wszystkie szyby. Obejrzyj no. Co? Jezus, ja muszę zadzwonić, wiesz? Całą rękę. zobacz, ciociu, tam panu narty ukradli. Wiki, ty się udano, ja. Czekaj, jaki to był numer na ta policja? 997. 997 chyba, albo 112 to się dzwoni, nie wiem. 997. To jest, wiecie co, bandziorstwo. 997. Tak, auto.